Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Dragon Media Channel, media yang mengulas seputaran kicau mania. Hari ini kita coba main kegantangan bawa ESA Murai Batu. Semoga ada hokinya ya. Yuk guys.
Hai guys, alhamdulillah kita bawa SA hari ini dapat peringkat 1. Kurang begitu memuaskan sih kinerjanya, cuman tadi yang teman-teman agak kendor, jadi ya terpaksa SA yang juara. Oh ya guys, jangan lupa like, comment, and subscribe Dragon Media Channel. Sampai jumpa nanti di lain acara.